Angi na kwina ati akari ba kuuma Mbeere South bakulalamika ni kwonania kuria kwanirwa kuu nindi ngiri bakuuga kiama kia Jubilee kireene tigiti imwe kwa imwe kiri bamwe ba arwiri iti mwanya mwanya na kiama kiu. Untu buria kinya umwe nindi bakwithirwa bakiona muthuganiri wa mbeca cia NYS Lilian Omolo, urethirite akinenkerwa tigiti ya kurua giti kia useneta Embu. Akari ba nindi barua bo batirendete untu buu, indi barenda gukinya mwanka muchunjone kenda bamenya uria bo bongwa bakethira bakienda ukiria tigiti ya kiama kiu. Ekari a Mbeere Itherero ni marateta niuntu wa kwaga kiama kia Jubilee kiravecaniria certificate cia nomination itegwika kithurano kia wamurani thiini wa gicigo mbunge kia Mbeere Itherero. Marauga ino ni njira ya kwima ekari aya wiyathi wa kwithurira atongoria aria marenda. Pata habari ya kwamba contestants wenye tulikuwa tuchague, mmoja ama wawili wao wameenda pande za juu wakapata direct nominations. Hiyo ndio tunapinga. Hao watu wote wanasimama huku ni wetu, tunawapenda, tunawataka, lakini haki yetu itendeke. Haki ni kusema nini? Kila mtu aende kwa debe, kwa mchunjo, apite, asipite. Tumchague, tusimchague. Na haja tufungiwe sababu mtu fulani amepewa tiketi ambayo hatuitaki. Tunaelewana? Hivyo basi, maoni yetu na mapenzi yetu ni kwamba tupatiwe hiyo nafasi, tuchague tunayemtaka. Hivyo tu. Na baria marauga ni magukorwa makithamira ciamari ciingi, gwakorwa Jubilee tikorwa igika uria o marenda na uria ari mwagiriru nao. Kama hakutakuwa na Jubilee, itakuwa imeisha. Na ningeomba, ikiwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anataka awe na nguvu huku Mbeere South, tunamwomba tafadhali aende akae chini na hao viongozi wake, awalai, kila mtu akuje kwa debe. Juu ikiwa itakuwa hivi, Makima sisi hatuendi nomination. Na Mutava akiwa ni yeye anapewa ama ni huyo Kamau Nyutu, mwenye atapewa direct nomination itakuwa yake, na mwenye ataenda kumchagua sisi hatujui. Na hatumjui. Kama hakutakuwa na mchujo kesho, sisi wananchi wa Makima, Mbeere South, tumeamini hakuna Jubilee huku na hatujachaguana. Na hatutakuwa tunajua kama tuna MP amechaguliwa na wananchi wa Mbeere South. Mutava Musyimi niwe uraverwe certificate ino ya Jubilee gukarwira giti kia mumbunge wa Mbeere Itherero kithurano kinene kia mweri wa kanana. Uria wingi urendaga tigiti wa ino ni Kamau Nyutu, na uria utanatuika wa kuvewa yo. Mutava akarwira giti giki kia mumbunge wa Mbeere Itherero ari na Jenesi Mugo wa kiama kia UDA na Jane Buthia wa kiama kia DP. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.